Zoo na, hnub no kuv coj peb tuaj saib ib tug nyuj nyob rau lub zos Pas Hawv na. Tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj tsis tshua loj pes tsawg tab sis nrau zoo kawg nkaus li na, no lawv hais li ntawd na. Thiab tus tswv nws hais li ntawd na, tus tswv thiab tag nrho hauv lawv lub zos Pas Hawv no lawv yeej tias yog hais tias nrau hauv zos no xwb ces lawv yeej tuaj tus no 100% no na. Zoo nkauj kawg na tus nyuj no, tsis tshua loj thiab tab sis nrau txawj kawg nkaus na. Ob hnub ntawm ib lawv nyuam qhuav cab mus nrau rau sab nram kev Pha Las nrad, nrau kwv peb kub nkaus no na. Saib na, tus nyuj kuj loj thiab, nyuj pha nrab na, cov nyuj no tab tom cov nyuj nrau tau zoo thiab zoo nkauj kawg nkaus na, nyob rau zos Pas Hawv na yom. Coj peb saib na, tus nyuj daj thiab dub tib si na. Saib li qhov nej pom na, kuj rog tsawv thiab yom. Nyuj seej seej xwb tus nyuj no. Lub yim nyob kiag rau qhov nej pom na, nyob kiag rau qhov no na. Nyuj zoo nkauj kawg na yom. Thiab tsis tas li ntawd los tus nyuj kuj ua loj tau zoo nkauj kawg nkaus thiab. Kuv kuj tsis tau ncig lub zos no seb puas muaj nyuj coob na, tab sis kuv los txog no ces tus nyuj no lawv kuj tias txawj kawg nkaus na yom. Coj peb saib, rau tas kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Yog tus nyuj yeej luaj no los yog tias yuav loj tshaj no ntxiv ne? Luaj no xwb yom. Tab sis zoo nkauj kawg. Zoo nkauj kawg thiab. Ib duas hlib xib yom. Nyuj mos xwb. Tus nyuj pab mas ntawm 3 xyoos los yog 4 xyoos na. Kuj ib dos thiab ib xib yom, kuj tsis tshua ntev thiab tab sis ntsia kuj phim tus nyuj kawg nkaus na, zoo nkauj kawg nkaus na. Yog leej twg muaj siab thiab xav nrhiav nyuj txawj tuaj saib tus no los tau yom. Tus no kuj yog tus nyuj txawj kawg nkaus tab sis nws yog tus nyuj me na yom. Nyob rau lub zos Pas Hawv no ces lawv yeej tias tus nyuj no ces kuj zoo kawg nkaus na yom. Tus ntswg los kuj zoo li qhov nej pom no, tab sis ces lawv ho muab cob khiab li no yom. Plaub pob ntseg ntev kawg nkaus thiab yom. Lawv muab tsau uas ziab tshav tim nag ces nws ua ntug nag ces nyuj mos na. Nyuj mos xwb tus nyuj no yom, yog tus nyuj seej seej na yom. Nyuj txawj thiab tab sis nyuj seej seej na tus nyuj no. Yim nyob tiaj hau nyob kiag rau qhov no hauv na yom. Plaub kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Kuv tso rau peb saib na yom. Saib peb saib ko taw na yom. Saib ko taw sab no sab tes na yom, sab tes kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Los peb los saib rau sab taw na. Sab taw kuj zoo nkauj nkaus, nyuj zoo nkauj nkaus thiab. Seej na. Nyob rau lub zos Pas Hawv na, leej twg muaj siab tuaj saib tau na. Tus nyuj no pab mam li, cov nyuj no tab tom yog cov nyuj uas muaj cov nrau kawg nkaus thiab. Tab sis tus nyuj tsis tshua loj heev. Saib rau tsam pob tw, nyuj kuj kheej thiab yom, kuj kheej tau zoo nkauj kawg nkaus na. Nws nres ntseg ntseg ces li qhov nej pom no yom. Ntseg ntseg ces li qhov nej pom thiab, tus nyuj zoo nkauj kawg nkaus na. Nyuj txaij tw na. Yog leej twg muaj siab los tuaj saib tau na. Tus tswv mus haus cawv lawm ces tsis ntsib tus tswv na, ces kuv thiaj los tso rau peb saib seb. Tus nyuj no yog nyuj mos na, tab sis no peb xyaum nrau kuj tias nrau zoo kawg nkaus na. Nrau kwv peb kub nkaus, tseem ceeb ces kwv peb kub. No tias ob hnub ntawm ib lawv coj mus nrau ces twb kwv li peb kub lawm tab sis yav tag los kuj nrau kwv rau dig dig thiab tab sis tsis tau laij zoo. Tab sis Kuv kiag los kuv tuaj thaij no kuv twb tsis paub thiab kuv twb tsis tau pom hais tias nws zoo zoo li cas thiab, kuv twb tsis tau pom na. Nyob rau lub zos Pas Hawv uas Noom Xam Ces, Moos Noom Hej na, nyob pem Noom Hej na, nyob Noom Hej na, Noom Xam Ces na, los yog lus Hmoob lawv hu tias zos Pas Hawv na yom. Leej twg nyiam tuaj saib tau yom. Zoo nkauj kawg li tus nyuj no. Tus tswv xyov lub tsev nyob qhov twg thiab. Tab sis pas tas peb haus cawv los txog no ces lawv tias nrau zoo kawg nkaus no ces tus tswv mus haus cawv ces kuv thiaj li txiav txim siab los mus thaij rau peb saib thiab. Tus nyuj los kuj zoo nkauj thiab zoo nraug kawg nkaus na. Tus nyuj lub duav kheej kawg nkaus na, tus nyuj no, cov nyuj no yog cov nyuj uas duav yiag yiag los yog duav kheej na yom, tus nyuj kheej kheej, tus nyuj tsis uas khoom khoom pob na thiab plab tsis zais na. Tus nyuj duav kheej kheej na, nyuj sawv ntseg ntseg, zoo zoo nkauj na yom, zoo zoo nraug na. Tab sis tej zaum yuav tsis tau muaj leej twg pom nrau thiab, ces kuv kuj hnov tus tswv thiab hnov cov neeg hauv zos no tias kuj nrau tau zoo kawg nkaus thiab. Nrau zoo kawg nkaus, lawv twb tso nrau ob peb zaug nyob rau hauv zos no ces kuj nrau tau zoo kawg nkaus thiab. Yog tias leej twg nyiam no los ho tuaj saib tau na, nyob rau lub zos Pas Hawv na. Saib, saib pob ntseg no lawv muab cim li no, cov pob ntseg no na, lub qhov no. Zoo kawg nkaus thiab na. Lub yim nyob rau sab hauv kuv kuj tsis tau saib hais tias xyov nyob qhov twg thiab. Tso saib. Nyuj no kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Zoo nkauj kawg nkaus na. Nyuj duav kheej kheej na, tus nyuj no duav kheej kheej thiab zoo nkauj na. Li ntawd na, vam thiab cia siab hais tias nej saib yog leej twg nyiam los ho tuaj saib tau thiab. Es kuv tsuas coj peb los sib ntsib no thiab. Kuv tsuas coj peb los sib ntsib li no xwb na. Peb mam li sib ntsib los mam li sib ntsib nyob rau lwm daim clip video tshiab thiab. Ua tsaug nej lub sij hawm los mus nrog kuv koom saib thiab na. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.